Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار وعد المتقين بجنات وأنهار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب كريم تواب غفار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وعلى آله وأزواجه الأطهار وأصحابه الأبرار ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэ худощӏ ди Тхьэшхуэу зи зэфӏэкӏыр иным, зи гъэгъуныгъэр куэдым, псоми я тепщэм, дунейр гъэунэхупӏэ зыщӏам, жыӏэдаӏуэхэр фӏыгъуэ куэдкӏэ къэзыгъэгугъам. Щыхьэт дытохъуэ Алыхьым и закъуэныгъэм, ӏыхьэгъуи гуэгъуи абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэми сэллаллаху алейхи уэсэллэмым и бегъымбарыгъэм, икӏи дахуохъуахъуэ абы и ӏыхьлыхэми и асхьабхэми, абыхэм хаша гъуэгу дахэм ирикӏуа псоми. Муслъымэн жэмыхьэт, дыщывгъэшынэ Тхьэшхуэу псори зи пащхьэ дихьэжынум, тщӏамкӏэ жэуап дэзыгъэхьыжынум, тхьэшынагъэ зыхэлъым дэнэкӏэ имыгъазэми, хэкӏыпӏэ Алыхьым кърет, зыдимыгугъамкӏи ерыскъыр Алыхьым кърегъэкӏ. Мылӏэжын къытхэткъым, лӏэныгъэр езымыгъэнэхыни щыӏэкъым, ауэ мы дунейм ди ӏэпкълъэпкъыр темытыжми, ди ӏуэхущӏафэ дахэхэр цӏыхум къахуэнэну, абыхэм къадэкӏуэ псапэм дыщыгуфӏыкӏыу бэрзэхъым дыщыӏэну. Алыхьым нэхъыфӏ дыдэу илъагъур цӏыхухэм нэхъыбэ дыдэу сэбэп яхуэхъура. Цӏыхухэр фӏым къыхуезыджэми, а фӏыр зылэжьу хъуам я псапэм хуэдиз къехь. Чэнджэщ дахэ цӏыхум ептмэ, е и гум фӏы гуэр къэбгъэкӏмэ, умыщӏэххэу къемэт махуэ хъухукӏэ мыкӏуэдыжыну мы дунейм зы ӏуэхуфӏ гуэр къытебнэнкӏэ хъуну. Мис абы и зы щапхъэ. Имам аль-Бухари, рахьимахуллах, къеӏуэтэж и хьэдис тхылъыр дунейм къытехьэным щхьэусыгъуэ хуэхъуар. Нэгъуэщӏ хьэдис щӏэныгъэлӏ и цӏэр къыхегъэщри, жеӏэ, Исхьэкъ и дей дыщыӏэти, жи, Исхьэкъ дыбгъэдэсу мыр жиӏащ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэм щыщу пэжу къаӏуэтэжахэм теухуауэ кӏэщӏу зы тхылъ фтхамэ сыт хъунт, жиӏащ. Бухъари жеӏэ, абы жиӏар си гум дыхьэри, жи, Аль-Джамиу ас-Сахихь тхылъыр зэхуэсхьэсын щӏэздзащ, жи. Исхьакъ и псалъэм къихьам феплъ абы фӏыуэ къыдэкӏуар. Къурӏэн лъапӏэм иужькӏэ муслъымэнхэм нэхъ пэж дыдэу тхылъ ябжыр ятхыным щхьэусыгъуэ хуэхъуа абы и псалъэр. Икӏи абы и псапэр езы Бухъари зэрыхуатхыным хуэдэ дыдэу Исхьакъи хуатхыну, тӏуми ахърэт нэху Алыхьым къарит. Хъурмэ жыг цӏынэ цӏыкӏу фӏэщӏэлъу къемэт махуэр къэсами, абы щхьэкӏэ къэвмыгъанэу а жыгыр хэфсэ, къыджезыӏа бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, фӏы зыри къигъэнаӏым абы дыкъыхуримыджауэ. Дуней къутэжыгъуэр къэсами, ажалыр къыплъэӏэсами, итӏани а напӏэзыпӏэр къэгъэсэбэпи, зы псапэ гуэр къэхьыж. Дуней къутэжыгъуэр къэса нэужь, жыг хэпсэжкӏэ къикӏышхуэ щымыӏэну пэтрэ, абы укъыхуезыджэм, абы нэмысар къыхуриджэнкъэ псапэ илэжьыну. Ди япэ ищахэм жыг хасэрэ, фӏы ялэжьурэ нобэ дэ къызэрытлъэӏэсам хуэдэ дыдэу, дэри къэкӏуэну щӏэблэм я гум фӏыкӏэ дыкъызэринэн гуэр къахуэдгъэнэн хуей. Джабир, радиаллаху анху, къыхегъэщ бегъымбарым, алейхи ссалату уэсселам, и гъусахэм, Зыхузэфӏэкӏыу, зыгуэр зиӏэу, зыгуэр зыбгъэдэлъу зы цӏыху къэнаӏым, жи, уэкъыф имыщӏауэ, жери. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, мыкӏуэдыжыну псапэ гуэр мы дунейм къытримынауэ, жыхуиӏэ. Псалъэм папщӏэ, мэжджыт ящӏа е мэжджытым мылъку халъхьа, е зеиншэхэм папщӏэ унэ къащэхури ягъэува, е гъуэгу, е лъэмыж ящӏа. Пщӏэнур куэдщ, ухуей къудеймэ. Муслъымэн жэмыхьэт. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум къритар зы гъащӏэми, А зы гъащӏэр езы цӏыхум гъащӏэ зыбжанэ хуэщӏыфын хуэдэу ауэдэ зэфӏэкӏ Алыхьым къыбгъэдилъхьэжа. Гъащӏэри ауэ сытми сопсэу жыпӏэу мы дунейм утетынракъым. Атӏэ ущӏэпсэум мыхьэнэ иӏэу, уи сэбэп цӏыхухэм екӏыу, уи зэфӏэкӏыр уи щхьэ, уи бынхэм яфӏэкӏрэ адрейхэм ялъэӏэсу мы дунейм утетынра. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, цӏыхур езыр мы дунейм ехыжми, и фӏыр мы дунейм къытенэмэ, ар иджыри псэууэ мы дунейм тетым хуэдэу ара. Адрейуэ зи щхьэ ӏуэху фӏэкӏа къызыфӏэмыӏуэхур, ар лӏам хуэдэ, иджыпсту псэууэ зыкъыщыхъужми. Зэи хуэмыдэжу нобэ дэ дызыхиубыда зэманым цӏыхум мурад дахэ иӏэ къудеймэ, фӏы куэд и щӏыбагъым къыдинэфыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фӏы зэращӏэ ӏэмалхэр, ӏэмэпсымэхэр куэд хъуа. Икӏи щапхъэ куэд къыпхуэхьыну нобэ къежьа ӏэмэпсымэхэр фӏыкӏэ къэзыгъэсэбэпхэм теухуауэ. Абыкӏэ псапэ къэзыхьхэм, абыкӏэ цӏыхухэм сэбэп яхуэхъухэм, абыкӏэ дин ӏуэхур дахэу зыгъэкӏуатэхэм, абыкӏэ Алыхьыр цӏыхухэм фӏыуэ езыгъэлъагъухэм, езы Алыхьми цӏыхухэр фӏыуэ къезыгъэлъагъухэм ятеухуауэ. Иужь дыдэуи мы хьэдис дахэри зытеухуэжар ара, жеӏэ алейхи ссалату уэссэламым, Иза арада Аллаху би абдин хъайра иста'малаху. Алыхьым цӏыхум мурадыфӏ къыхуищӏмэ, ар къегъэсэбэп, жери. Дауэ къызэригъэсэбэпыр, я Расул Аллах, жиӏэу щеупщӏыжым, мылӏэ ипэкӏэ ӏуэхуфӏ илэжьыныр кърегъэхъулӏэ, жиӏа. ӏуэхуфӏ длэжьын мурад диӏэ къудеймэ, ӏуэхуфӏыр щыбагъуэ зэман лъапӏэр къэблэгъащи, Алыхьым дыузыншэу псори дригъэс. Дынэса нэужьи ӏуэхуфӏ куэд длэжьыфын хуэдэу, мурадыфӏрэ къарурэ Алыхьым къыдит.